nigo abamenyi korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime y'ekaunti ya Kisii ane nabamenyete ime y'omochie o Nairobi babeire bagwesokia na korwa okobo gose gotwara egeikaro erio gokwanera chinchera ao ao chi'okwegendereria. Gokwana chingaki echio nigo barure okoboria gochia ase abarai korwa ase ebunge eyio, gati abo omowaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu naboigo omochumbe omochumbe Doctor Daniel Manduki Manduku kwenekia buna ngobasira bare ase okobakonya kwegendereria na mono konyora ribaga ase ekaunti eyio ya Nairobi. Chingaki echio nigo babeire bakogikeria okong'usanana okwo kogendererete kwenekigwa ase egati y'abarai korwa ekaunti ya Kisii ase babeire bakogania okoigwana egati y'abarai abwo naboigo amagenderero kwenekigwa. Frida Kerubo noroboti orwo ase oboime. Egesaku ki'omogusii ekio kere isiko y'orogongo rwa Gusii, erio kwerigeria nigo kiaimokirie egetambokero ki'ogocha amo erio koegendereria. Gokwana abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Masaba abwo bare ime y'ekaunti ya Nairobi, chingaki batwara egeikaro, nigo baenekia okobwaterana naboigo gosuka bosio. Twaumeranire buna abanyaribari Masaba bamenyete Nairobi, twachire amo. Na eki nakio ekerengo giaito ekenene, buna abanyaribari aba twarigani bamete igaa Nairobi. Amang'ana amange ayagotosegeta buna toranyare koba tokoagachana ekero tore ase ense eye iga. County government ya Nairobi, naki omonyaribari Masaba ago benefit korwa ase egovernment eye? Gati ya biria baba bakomorikera ng'a mono gosiirwa nabarai korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba, anene omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu, amo nomobunge Daniel Manduku ase okonyora amabaga y'emeremo. Nigo baenekia okwerikia aase baria bakorete chikosi ao, erio gokonyeka amatuko abosio. Ere koba ime, tonyare korosia buna ekiombe eki giokoreta omonyarebe bwensi pi amo, erinde goikera igaa abanto baito mbanyare gokonyeka ase ensemo ye chigasi na amabaga ao ao ao. Ekiagera abarai baria baito tobwate korwa Gusiari, ekiagera Gusiari ntobwate Omogambi oito, omochimi oito, Daniel Manduku, oyio ore omochumba oito, ntobwate our able CS Machogu, Ezekiel Machogu, abwo bonsi ntwateba ng'a twensi pi twabariganirie naende nabwo tobwate motwe yaito. Kwana ng'a ngochi tore gotwara edatabase gose elist yokoorokia abanto baria bare Nairobi korwa Nyaribari Masaba, baria babwate basomire babwate chikosi ao ao lakini batabwati emeremo. Ogocha amo kw'omonyaribari nigo kwaba okw'engencho ase baba gosanga ebirengererio ao ao. Ekero abanto bare amo, nigo bagokonyeka bwango kobua ekero omonto arende ebichwa. Omokutano oyo ngokire, gakwera namanyire abande abwo ntamanyete, Twasangire ekerengererio nkere ntamanyete namanyire, na oyonde keria atamanyete okemanyire. Boigo nigo bagikeria okong'usanana okwo kogenderete koenekigwa ime y'ekaunti ya Kisii gati y'abarai ase baboria gotwara egeikaro naboigo okoigwana koenekigwa erio koenekia amagenderero. Okong'usa gwaito amo okore okw'engencho. Amang'ana aria agendererete gusii y'okonya korutana amagena, nigo tokonya gikeria buna intwe abakaachi ba Nairobi, korwa Nyaribari Masaba Constituency, abanto baisaranse bache amo, amagenderero naro totagete, ayio buna ayio twachakire nase Nairobi ase Nyaribari Masaba Constituency. Moisaranse, Mheshimiwa Simba Arati, Onsoro, moisaranse moigwanane, morente amagenderero gusii, na intwe tobwaterane korwa Nairobi, na abanto bande bonsi korwa baria bare diaspora, tobwaterane togenderere. Boigo nigo okwebwa kw'egesaku ki'omogusii kwaba gokoenekigwa Anene aase batigarete magega ase ensemo y'amagenderero. Amange buna intwe abagusii twarabeire totigire magega ase amagenderero, nonya na abanto abange okonyora abanto tosomete lakini ntobwati chiopportunity. Lakini goetera obomo bwa omonyaribari Masaba, twamanyire ng'a opportunity enyinge ntonyore, na intwe nonya ase totigarete magega, twacha amo buna abanto bakorosia obomo, gosemani na korosia amagenderero. Korende abamenyi ba Nyaribari Masaba nigo baborigwe gwesokia ase obonge chitariki ikomi erio gosanga ebirengererio aa naboigo gosuka bosio. Igo nkoiraneria mbuya mono ase omogusii o Nairobi korwa Nyaribari Masaba twachire amo. Ntobwate erengo enene togochi gokora gochia motwe. Igo nkobasaba baria bare Nairobi, onde bwensi ore Nyaribari okorwa Nyaribari Masaba chitariki ikomi toumerane tomuferie amo. Egingo ripota ria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nairobi, erieta riane Frida Kerubo.